Joo, Rafas! Siinä on Dim. Joo, Rafas! Minä olen Josep. Minä olen Tommo. Tänään me jatkamme siis Atlantise Survivalit. No kun näha, siis olemme me takaisin siinä alkaaivanduses. Tammo juba askeltab siin. Ma võtsin torche kaasa. Igaks juuks mõõk ja ka pickaxe, sest kunagi ei teada, missugused venad siit alt välja hüppavad. Põhiline eesmärk on praegu leida siis ironit nii palju kui vähemalt nagu võimalik, sest meil on see kõige tähtsam asi. Ja ilma selleta... Teha armorit ja relvi, et siis edasi võidata siit kohtas. Täpselt. Ma juba leidsin ironit, et siin... Leidsin... Ei, et aitäh, et te kirjutasite muidugi kommentaaridesse seda. Et ämbriga vee all saab kaugemale minna, ma ei teanudki seda, et võtad ämbriga vee eest ära ja siis saad põhimõtteliselt minna kaugemale, et tänud sellele, kes ütles. Et suured tänud tõesti, ma ikka loen kommenteid, et seda oli hea tõesti väga tarvis. Nii, aga puitu praegust vast vaja ei lähe, toitu hakkab varsti vaja minema, siis oleks kuskil võibolla mingi siidevärke vaja, kui muidugi on neid. Muidugi on ka saplingud, mida ma panin tähele esimeses episoodis juba. Aga lihtsalt ma ei korjan neid, mis on siis pottide sees. Vaatame, siin on päris karm on see värk, mis siin on. Ja juba on kuulda. Ülevalt võib creeperid pähe kukkuda. No loodame, et seda ei juhtu. Au, au, au! Wow! Au, oot, ära tee! Ma lähen siit ülesse. Paneme ühe torchi maa, vaatame, mis siin tähemalt on. Wow, siit peab alumisele korrusele. Veel või? Kuule, ära seda vett ära võtta, ma lähen vaatame, mis sinna all on. Ma droppin sulle iron aret, kuuled. No, anna. Viska siis amma ette lihtsalt, nii jah. Okei, mul on 6 tükki. Ma raiun ennast kõrgemale, ma olen kõrgemal tasandil, ma hoian silma peal asjadel. Ma näen juba zombit. Oh, siin on ironit. Ainult üksi sealgu. On rohkem, aga jah. Aga siin on pime. Skeleton. Aga pime. Tuli. Skeleton siin samas. Ju kukkus alla kaks võimalust. Minu juures ei ole. Oh my god. Ta on sinu juures kuskil. Jah, ma lähen mõõda sein edasi, mul savi. Ilus, siit tuleb airani. Ei kukkus vette, kas see olid sina? Ei. Kord, skeleton on see samas üleval. Ma tulen ka alla, Savi. Ei, ma tulen just üles, mulle saab kohe läbi see. Tegelt, mul tuli üks mõte. Kus need skeletonid on? Laava on ju siin. Tamps. Ah? Siin on laava ju. Ma ei tea, kus sa oledki. Ma läksin sealt veest alla. Oh my... Kuld on siin ja kõik. Väga karm. Ja mul tuli üks plaan. Ma teen siia alla meile väikse baasi. Mul pole puit. Aga mul on täpselt niimoodi, et oh, sa oled must veel rohkem all pool. Jaa, ma räägin, tule vaata siia. Redstone'i. Obsidian, siin on kõike. Nüüd kuskil siin on skeleton. Nii. Oh my god. Ah, jõu, tampsed siin samas. Railway juures. Jõu. Ma hakkas teles minema. Vaat seda. Sul on crafting table, nice. Sul veel puit on või? Lükkasin iron ore tahju. Räädi, ma raiun juurde kohe. Jaa. Siin on veel ironit. Oh, lapis lasu. Päriselt! Siis on meil üks challenge tehtud. Vist. Sest üks challenge oli lapis lasuli, get lapis lasuli või find lapis lasuli, mida iganes. Nice. Aga seda sai vist ainult selle ironiga kätte, on ju? Jaa,
Aga mul ahjus on praegu. Oh, ma ei taha seda alla kukkuda. Väga kule, oh, lähme parem tagasi. Lähme storima asjad ja siis liigume edasi. Ma teen endale ühe iron pickaxe. Ma ei tea, ma olen üles. Okei. Aga siis võta kaasa see pask, mis siin on. Oota, sul sulatab praegu stuff. Ma lähen vaatan vee all ringi natukene selle Night Vision Potioniga võibolla. Arvad? Jaa. Tavai, ma lähen. Okei, ma üritan edasi. Osso röisk, siin on päris hull. Ole ettevaatlik, täiesti pekkis lihtsalt. Mul on väga palju väärtuslikku ei ole, mul on ainuke väärtuslik asi Iron Pickaxe. Okei, siit vee alt tuleb minna korralikult. Ma loodan, et meil kodus nüüd kedagi pole. Ega see ka ime asi pole kui on. Okei, ma lähen tšekkan asja üle. Valmis. No nii. Kes meil siin vastu astub? Juba spiderite soundi kuulda. Okei. Praegu pole kedagi. Igaks üks võtan swordi kätte, kunagi või tead. Ikka see nool on veel siin sees. Kuule, kedagi pole praegu. Plus päev on. Normaalne. See on hea asi, et on päev. Siin ei saa spawnida. Nii. Oi, nice. 5 iron ingotit. Okei, ma lähen, võtan selle riski ja... Kala... Ma ei tea, läheks kala püüdma. Jois. No. Mul on emeraldi. Saad, see on väga hea. Ma olen praegu vee maha. No nii, hakkame tõusma. Ma pean kuni... Ma ei tea, kuhu maani. Vaatame, kuhu maani see korv tõuseb. Saadanas. Appi, ma kaotsin järje. Ma ei saa aru praegu, kus kohas miski on. Ei, ma saan surma vist. Ma ei tohi surma saada, oh, ei. Sa saad surma vist. Ei, ma ei saa surma. Oh, kui lakker ma olen. Oota. Ma olen kuskil pärapõrgus. Üks AP on alles. Ja ma ei näe meie kodu. Oota, miski paistab. Jaab, see on kodu. Oota, kuidas sa ellu jäid siis? Ma ei tea, ühe AP-ga jõudsin maapinnani või mingi puidunni napilt. Oota, ma lähen maie sisse, ma viskan fishing rodi üles, siis ma näen. Ah, mida ma teen? What? Oh. Ah, kõik läheb nii valesti. Nii. Ja asja pead mulle just vastu tulema. Miks? Miks see? Selle pärast, et ma ei tea, mul on toitu vähe. Ma ei tea, ma loodan, et ma saan asjadega maapinnal. Ma loodan, et kedagi vastu tule vaata. Jah. Ei ole rahulik, ei tule kedagi. Õnneks siit saab kooli asja vaata. See on normaalne. No nii. Okei, ma viskan selle fishing rodi, siis ma vaatan, kuhu maani see kerkib. Väikene cheat, aga noh, mis teha. Okei, ikka veel näen, kuidas see kerkib. Ikka veel.
Kadus ära või? Mida Elli? Aga siis, Savi, ma teen, mul tuli parem mõte, mida ma teen. Nii. Ja põhimõtteliselt teeme endal väikse basseinikese siia alla. Nii lihtsalt see käibki. Din, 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 din. Kus sina oled, Tams? All. Üles sa ka tuled? Kohe tulen. Ma mainin natuke pulti. Räägi ka midagi, mis vahepeal toimub. Mida on vaikne. Mitte midagi ei toimu praegu. Lihtsalt mainisin. Kolm emeraldi on 50 kohali. Nice. Natuke iron, kulda on. Mis mul veel on? Tapist on 5. Okei. Okay. Ja sa ütlesid, et tapis oli üks challenge'ist, nii et... Tehtud. Tehtud. Ei, pikk läheb ka kohe. No, praegu laamendan puitu siit alt. Okei. Okay. Ja pikk läks, no nii, ma lähen uue pikki. Dim, dim, dim. Pole pikkis peab tegema. Ironist ma veel teha ei taha, aga ma võin Ironist endal mingi armori teha. Mul on Ironist pikk olemas juba. Nii, Iron chestplate, aga ma seda selga ei pane. Sellepärast, et ma võin seda kahjustada, samas kui ma saan seda kasutada mingil targematel rännakutel kuhugi vee alla või kuhugi iganes. Mitte vee alla. Maa alla tähendab, kui ma lähen moobide vastu või midagi. Nii. Läheme üles ka. Nii, väike infinite water source. Teeme ühe sinna. Ja paneme ühe... Ah, mul see vesi absoluutselt ei meeldi sinna. Kao ära vesi. Nii, palun, haihtu, minek, vesi. Nii. Läheme siit ilusti siia. Paneme selle siia ja võib hakata tegutsema. Siia tuleb isegi väike tasand ehitada, sellepärast, et vesi jääb ainult ühe bloki peale. Ai, tegelikult ei, siin tegelikult pole vahet, siis see on kahene. Savi, ma see praegu keerasin jama. Nii, sa üles ka jõuad kunagi või? Jaa, ma vaatan, kui mul toitu piisalt aegs jääb, et kasutan kogu aja siin all ära. Ja mis siis teed, saad surma tuud üles? Ei, tulen üles, siis on surma. No okei. Okay. Aga mis ta hakkan üles liikuma, ei hakka sinna all jäändama rohkem. No nii. No nii, no nii. Iron sai vähe kahjuks. Pole probleemi. Seda meil on. Ma peaks ka surma saama tegelikult. Sind ära uputama. Oh, kissend. Mikrofon kukkus. Nii. Aga jätkame. Oish. See nool on siin nii jää. Nool? Jää see skeletoni nool. Aa jää. Aa, sa hakkad alla põldu aretama. See pole põld, see on kalastuspait. Ma uputan need ära. Okei. Okay. Siin saab kala hakata püüdma. Aga põllunduspaiga peaks tegema... Ai, kuule. Me peame mingeid muudatusi tegema. No. Ma võtan cobblestone'i ära, ma panen emeraldi näiteks asemele. Meil on vaja ära sorteerida, mis on vajalik, mis mitte. No tee rohkem kasti, siis me saame allapoole teha kõike ju. Ja tegelikult ma saan teha, jah. Mul on... What? Oh, vaat nii, ma püüan kala. Oh, miks üles poole taab tõusta? Mida Elli?
Näed või? Näen jah. Mingi lambist gravitatsiooni teema. Oot. Ma ei saa aru praegu, millest nagu väsi on, oota. Miks ta nii teeb? Oota, kui ma viskan sinna vette. Ei taha põhja minna. Miks sa tahad öelda, et vesi, et ta tahab nagu kogu aeg üles tõusta või mis asja? Nii, ma olen uputan ära ennast. Sa võid alla kuputada. Oh, sa võid alla ennast uputada. Aga kas meil on üldse mõtet väljas poolt tunnelit edasi? Oh, sain! Ei, see ei vastu seinagi. Ei, ikka, ma fishin. Kus juures siin alla on sul koali? Aabu. Nii, nüüd ma pean kiire nupu vajutusega olema. Ma fishin tamat. Hüvasti, Joosep. Ja ma sain su experience endale. Vähemalt ei läinud raisku. Jaa. Kutseb seina kinni ju. Ma veel kaugemalt viskama, davai. Ikka! Ikka seina kinni! Mida helli, oota? Mul on paketit vaja. Oh. No vaatame nüüd. Jaa, nüüd saab püüda või? Nice, nüüd on. No palun ütle, et kala hakkab otsa ka. Tõi. Ammu peaks tulema juba. No. Ei näkka. Äkki. Ei, minu mõist ikka kalastamine käib niimoodi, siis ma mõtlen, et ei vaata uus main, äkki midagi uut. Äkki on mingi uut moodi püüdmine või midagi. See on mingi vool ka siin ju. Ja ma tean. Ma ei oska öelda, milles asi on. Või ma olen otsin alt veel mingi ressursse asju. Keegi comment sectionis ei vitsi kirjutada, mis värk lahti on nagu. Väe. Et ma ei tea, kas ma ise praegu panen pange, sest ma pole ammu maini mänginud või on midagi muud. No kommentiga on ju vees. Saab ära lõhtuda. Nii. Nüüd... Ei. No, tule välja nüüd. Näed. No nii, nüüd on korras. Mis on? Mingi skelet on tahtis kalale tulu kuskile auku. Mis? No nii, nüüd ma küll põian kala. Tavai kala, tule nüüd. Palun, kork mine vee alla. Jalla. Kui ma nüüd ei saa järgmise 30 sekundi jooksa karu, siis ma annan alla. Siis te kirjutage comment sectionitesse, mis teema on. Aga vaik nepi, seda on olnud praegu. Sure, see on küll, jah.
Vaikselt nokitseme iga üks oma asja või? Tavai nüüd, tavai noh. Come on! Kala, kala, where are you? Ei, kala ei tule, tavai, normaalne reisk. Väga jama värk, nii. Mina lähen nüüd rändama. Tõmban Night Vision Potioni pea, ei, 8 minutit see ei hakka emama. Fuck, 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 fuck. Mis juhtus? Suran ära, suran ära. Ma olen mürgitatud. Mine perseda. Sa pead tagasi jõudma. Ma ei jõua. Ei, ma mõtlen nagu, kui sa surma saad, siis sa pead oma asjadel tagasi jõudma. Ma olin ellu. Päriselt. Poole eluga ei saa hakkas hiilima, kuna mul on praegu toit täis. Tse. Nii. Mina hakkan nüüd tegema puule sobivat istutamiskohta. Nii. Vaat nii on super. Siin tuleb ikka korralikult puut kasutada. Bone meal on selleks vaja. Oh my god, ma pean nii suure ruumi tegema ju. No, üks puu korraga. See on meie limiit praegu. Nii. Veel. Ma ei tea, kui suur see ruum peab olema, et puu kasvaks hästi. Suurem, ma arvan. Teengi praegu. Cobblestone tuleb nagu oavarest, nagu räigelt lihtsalt. Nagu vett oavarest. Peaks olema võibolla natukene kõrgem ka või? Mhm. No nii. Laiem veits. Vesi tuleb kohe peal. Ma tõmmad seda seina siit ja teeme veel laiemaks. Ühe bloki pööra mõlemale poole, nii vasakule kui parem. Fuck! Läks ka, ma lendun uue endal. Pole, peab tegema. Tavai. Juures ma ka panen endal selle iron pikkust ära ja teen kivis selle töö jaoks. Jaa, siis sa raiskad vaata muidu ironit. Ironit muidu vaata vaja, vääris kivide ja stuffi jaoks. Üks kord veel seina, nii. Saabki suuremaks teedud siis järgmiseks ka... Oh my god! Liiv kukkus alle kõik. Vesi! Korras. Vesi on kaotatud. Põmm. Tule appi ka või? Tule appi ka või? Jah. Davai. Tiiditiiditiiditiiditiiditi. Kohasab selle, tee parem, enda vasakult. Üks blokk näe siit. Nii. Okei, see ma arvan, sa saad hakkama. Land on kähku saplingu kohale. Nii. Tame siis tavalise oak tree. Jaa, tammol on ka muidu voodi, kui te tähele ei pand. Nii. Flower poti paneme siia, peedi paneme siia ja... Oak sapling, here I come. Nii. Ma ei tea, kas peab veel ühe, ma teen ühe võrra veel, kuule. Lage ma mõtlen. Ma
vaatan, kas meil äkki bone'i on, siis me saame bone meal'i sellest teha. Siin, vist sinu, ei ole. Vääriskivist. On ikka, üks bone on. Oh. Tegin bone meal'i kohe sellest. Niin, kuidas... Äkki oleks meil pidanud sügavusse kaevama veits. Enem kui maha istutasime. Mida tegema? Sügavusse kaevama, vaata, pealt tuleb ju vesi peale muidu. Ei tule. Savi, selle säplingu juhtu millegu pealt vesi peaks peale tulema. Fag. Okei. Võtsin igaks üks ülesse. Tuldi liim. Närvidele sinna. Kao ära liiv. Nii. See ka valmis. Liiva veel ära ja. Saame klaasi teha kus juures. Jep. 1000 glass blokki peab tegema. Palun puu. Ei juhtunud midagi. Ma raskisin 3 bone meali ära. Savi. Las kasvab. Äkki rohkem valmis. Jah, ma arvan ka, et võibolla suuremat ruumi ma usun, et ei ole vaja. Ja kuule, äkki no. Paneks tal veel ümber ringi veel tirdi. Paneme. Nii, davai. Hohoho, so-so. Kuule, ma lähen nüüd midagi tegema igal juhul vee alla, puitu tooma või? Ma võtan paketiga kaasa, jah. Peaks ära uputama ennast vähe elusid. Mul on veel viisavalt. No nii, lähme. Kumas midagi näeks, kumas midagi näeks. Okei, ma näen midagi. Siit vahepeal vett, siit rajume. Veeal on ikka väga kena olla. Seda ja maha ja... Saatane, sigi distround! No nii. Vala vaatan edasi, mis siin veel on. Siin võib igast huvitavat olla. Äkki leian mõne chesti isegi. See oleks väga hea. See oleks super. Ma kõnnin edasi praegu lihtsalt siin mingi suur auk, kus on puu. Ma ei teagi, kus ma olen praegu tõsist ka. Ma üritan mingit moodi aru saada, kus kohas ma olen. Ah, okei, ma näen isegi, kui ma vett vahepeal ära võtan. Ma lähen otsin ironit. Oh! Mul nagu jäi... Oh! Mul jäi vesi nagu kuidagi ümbert ringi niimoodi, et ma olen vee sees ja mul on lõpmatult õhku või nagu stuffi. Tõmmas pange vähe või? Oh, ma upun lampi. Ah, ma ei tea, ma nagu nägin igal pool kuredi seda. Maailma. Aga mullikes ei kadusid ära. Huvitav. Ma oska öelda, mis üks. Äkki siin mäe sees on midagi. Lõendaks selle mäe meie maja alusega ära. Oh, puit või see kivi või? Pole ju kirkad kaasas. Ah. Okei, ma näen meie kodu. Vaatan, siin on mingi päris pikad puud, mis viivad igale poole. Võtan siis puitu koju kaasa isegi veel natukene.
peaks siia tunnelit siis kirve kaas võtma, ma kogu aeg raiun puitu siit ilma kirveta. No okei. Okay. Peaks mul kivikirve midagi tegema. Väike, väike supply episood nagu, kus me varustame enda kodu siis igasuguste vajalike asjadega. Soo. Kümme jungle woodi juba. Tulen kodu poole vaikselt. Sulad. Tulen kodu poole. Kodus. Tulen vaikselt ja kodu poole. Hoian endal kogu aeg mulle maksimumi peal. Mullid maksimumi peal. Varsti ma arvan, või tegelikult ei. Ma arvan, ma lõpetangi siit maalt episoodi, kui ma koju jõuan. Et järgmine episood, ma usun, siis me teeme midagi koos. Praegust oli jah, siuke eraldi stuff. Aga... Võiks sealt selle ämblikute spawneri ära lõhkuda, mis seal all ilmselt on, ma arvan. Jaa, pluss, kui meil ongi vaja spawneri teida. Oh, tee iron door lahti, ma ei suust lahti. Oh. Davai siis, näe. Ulv enne. Reip, näe. Aga, olge tubid rahvas, vaadake meie videoid ja kohtume järgmises episoodis. Davai. Davai.